Ramadan yang kemarin bagus juga ya. Gue jadi kepikiran dia terus. Lu terusin macul deh ya. Gue mau nemuin dia. Ya ilah Jak, wadon bae lu pikirin. Ntar berjaja baru sedikit. Ntar kita bareng-bareng ke sono, baru ngeliat wadon. Udah On, udah nggak tahan. Gue kelihatan si Raya terus. Udah lu aja yang macul dulu. Nanti kalau guru nanyain, gue ke bulak duluan. Iya tuh, kalau begitu mah, kalau pengen naik kulit diain bae lu mah. Begitu dong yang gue punya mau. Lu baru saudara gua. Tuh pacul sekarang lu bawa ya. Ya udah, lu berangkat dah. Ya dah. Assalamualaikum. Salam. Waduh Jak, kalau masalah wadon lu paling getol lu mah. Jali, jali ini lagunya sayang. Jali, jali ini lagunya. Matanya jali, siapa namanya? Tidak lain si jali-jali, sayang sayang, kamar dikotek 2-3 kali. Tidak lain si jali-jali, sayang sayang, kamar dikotek 2-3 kali. Emang enak loh. Rasain lu tungguin tuh kebon. Tungguin Rohaya nih. Ini loh, kan tadi lewat sini nih. Tapi lama juga nih ya. Tahan banget gua ngeliat ya. Kagak bisa tidur gua. Raya, Raya. Lagu-lagu capek sedih tidak peduli. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, yang matanya jeli apa maunya. Mampun tuh Rohaya. Gua udah diri sampai jongkok ini, sampai depak begini, udah nongol juga. Gua tunggu nih, lo kan dia kagak lewat sini. Sayang sayang, ukur gede berganti-ganti. Nah, ini yang gue punya mau nih. Kalau emang jodoh mah kagak kemana-mana nih. Abang, ada apa, Bang? Enggak, Neng. Abang setelah kemarin ketemu, teringat terus di rumah. Jadi abang nungguin Neng di sini. Gimana Neng Rohaya? Gimana Neng Rohaya? Abang jongkok diri, nungguin Rohaya. Ternyata ketemu di mari. Masa sih, Bang, sampai begitu? Bukan, abang kangen sama Neng. Abang bisa aja. Bukan, nggak sebut di Rohaya yang Bahenol. Abang. Hah? Ini abang mau nanya, Rohaya bawa bakul mau kemana? Ayah mau ngambil daun singkong tuh ke kebun. Buat apaan? Itu buat di rumah. Makanin daun singkong aja, ntar cakepnya hilang dong. Ya abang cuma situ doang, daun singkong doang. Boleh abang antar? Ya boleh kalau abang mau, cuma tapi deket sih di kebun situ doang, ambil daun singkong. Ya udah iseng, takut kan khawatir. Ayo abang antar yuk, tapi abang mau ngobrol. Kalau abang mau. Ya. Ngomong-ngomong, Rohaya udah punya demenan belum? Ya abang boro-boro dedemenan, keluar rumah aja jarang aja bang. Emang mau ngapa sih bang? Lagian juga ayah belum diizinin deket sama Lana. Ya udah Neng, sama Bang Rojak aja deh. Neng, abang bantuin ya motif dan ubinya. Udah nggak usah bang, ini juga ayah udah selesai ambil daun singkongnya. Ya udah tuh kalau gitu. Sekarang mau kemana Neng? Udah selesai, ayah mau pulang dulu ya. Pulang, abang anterin ya. Oh yaudah ayo. Hati-hati ya. Jalannya hati-hati. Udah bang, sampai sini aja. Ntar balik aja ya. Nggak boleh sampai ke rumah gitu. Nggak boleh jalan. Ya Allah. Ya udah deh. Hati-hati dulu jalan ya. Ya, iya bang. Ayo balik ya. Iya, gue juga balik ke rumah. Lah, abang mau ngomong sesuatu nih sama lo. Abang mau ngomong apaan bang? Siang malam Roh, gue inget lo terus. Gimana lo kalau jadi bini gua? Mau gak? Aduh, gimana ya bang? Gimana apanya Roh? Gue bener-bener suka sama lo. Ayah udah ada calon bang. Gimana sih lo Roh? Lo bilang lo belum boleh demenan. Sekarang lo punya calon lo. Gak bener lo. Maafin ayah bang. Percuma lo kemarin lo bilang gue mau udah senang, lo mau nerima cinta gua. Sekarang tiba-tiba lo tolak. Bagaimana sih lo? Maaf ya bang, abang mah selama ini saya udah anggap abang sendiri. Jadi maaf. Gini Raya, gua kecewa sama lo. Jahanam lo, cakep-cakep nolak cinta gua lo. Hah, dasar lo. Waalaikumsalam. Oh iya Neng, ada apa Neng? Ayah mau ngomong bang. Mau ngomong apa Neng? Di sini banyak kamu. Ke gubuk aja yuk Neng. Ada apa Neng? Tumben kemari, nggak biasa-biasanya. Begini bang, ayah merasa bersalah sama Bang Rojak. Merasa bersalah kenapa Neng? Begini bang, tadi ayah ketemu Bang Rojak. Kata Bang Rojak mau ngajak ayah kawin. Terus mau ngapa Neng? Ayah nggak terima bang, soalnya ayah udah punya calon. Kemarin abang denger Neng, kata Bang Rojak, katanya Neng belum punya temenan. Ayah takut bang, bilangnya. Ya salah Neng sendiri, kenapa Neng kemarin ngasih harapan sama Bang Rojak? Iya bang, ayah juga merasa bersalah. Yaudah Neng sekarang cari Bang Rojak, ngomong baik-baik sama dia ya, barangkali dia bisa terima. Gak bisa bang, soalnya Bang Rojak udah kecewa banget sama ayah, makanya ayah minta bantuan abang buat minta maaf ke Bang Ojak. Tega lo sama gua lo, yang selama ini lo gua anggap saudara, ternyata wadon yang gua senengin lo yang ngambil. Kurang ngajar juga On. Udah sekarang lo jangan ngaku saudara sama gua lo. Kita berpisah sekarang. Gua nggak mau punya saudara lo lagi. Ya hanam lo. Udah Neng, kalau begitu mah Neng pulang dulu. Urusan Bang Rojak nanti abang yang bilangin ya. Makasih bang. Kalau gitu ayah pamit dulu ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum mbak. Waalaikumsalam. Ngapain mbak? Ah enggak, Baba kepikiran temen Baba sendiri yang udah Baba anggap saudara sendiri. Saudara Baba? Dari kecil ayah kagak pernah lihat mbak. Begini Ji, Baba dulu punya temen nasibnya sama kayak lo. Baba sama dia udah kayak saudara gitu. Terus dia sekarang mana mbak? Mati? Sebenarnya komplotan garong yang lu serang kemarin itu sebenarnya komplotan temen Baba sendiri. Yang satu perguruan sama Baba. Kok bisa, Bak? Saudara Baba sendiri yang jadi biang keladinya? Baba juga nggak tahu dia pergi mana. Baba sampai nyariin, sampai guru meninggal pun dia nggak tahu. Oh. Semoga aja dia kembali ke jalan yang benar. Amin. Cuma Baba ngingetin lu pada ya, kalau nanti lu berhadapan sama dia, lebih baik lu menghindar karena dia bukan tandingan lu, ya. Yaudah, Pak, kalau gitu mah ayo ke rumah Cang Ali dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini dia si Jali Jali.